Pamiarsa, program pemeriksaan kesehatan gratis hari ulang tahun inggih punika program pemerintah pinaka cihna rasa wrati majeng kesehatan krama Indonesia. PKG kaicén majeng krama sané ngrayang wanti warsa pinikasép abulan risampun galahnyane. Silih tunggil puskesmas saking kawéntenan 120 puskesmas sané sampun kauduhang pemerintah, Puskesmas 1 Denpasar Barat, sampun nyiagayang program cek kesehatan gratis ngawit tanggal 10 Februari warsa 2025. Program cek kesehatan gratis wantah matetujon ngidentifikasi faktor risiko kesehatan, deteksi risiko pra penyakit. Puskesmas 1 Denpasar Barat sampun ngawit nyiagayang fasilitas majeng krama Denpasar Barat sané jagi nureksain cek kesehatan gratis. PKG hari ulang tahun katujuang majeng samian krama, ngawit saking bayi balita, anak usia prasekolah, remaja, dewasa, miwah krama werda. Ring pamarginnyane, pamilet PKG kauduhang nuju ruang kesehatan, soroh panureksan sane kalaksanayang anutin yusa miwah faktor risiko, panureksan status gizi, BB, berat badan, tinggi badan, lingkar perut, tekanan darah miwah gula darah, kesehatan gigi, screening kanker payudara, sadania, screening kanker leher rahim, IVA, panureksan mata dan telinga, panureksan umum oleh dokter, dokter mupulang hasil panureksan, raris ngicenin pangruhan. Kemudian di medsos sudah sering kita sampaikan, terus kita juga sudah sampaikan syarat-syaratnya seperti apa. Untuk fasilitas di puskesmas kita juga sediakan, di lantai 2 kita sediakan ruangan khusus dengan petugas yang khusus juga dari dokter, dokter gigi, perawat, bidan, dan admin untuk mengikut kegiatan. Mungkin bisa dijelaskan fasilitas kesehatannya dari alat-alatnya? Alat-alat yang tersedia kita sesuai dengan apa namanya, yang standar yang memang ditentukan. Kita ada cek sesuai umur ya, pasti sesuai umur untuk ada untuk cek tensi, berat badan, tinggi badan, kemudian cek gula darah, kemudian yang beresiko nanti akan lanjut untuk pemeriksaan kolesterol seperti itu. Manut Kepala UPTD Puskesmas 1 Denpasar Barat, Dokter Rina Mujirahayu, cek kesehatan gratis kaayahin ring lantai 2 Puskesmas 1 sampun kajangkepin sosialisasi nglintangin media sosial, prasyarat PKG, penyuluhan majeng krama, ruangan khusus CKG miwah petugas khusus sane rauh saking dokter, dokter gigi, perawat, bidan miwah admin salami CKG berlangsung. Piranti sane kasiagayang anutin standar yusa pasien, wenten taler alat cek tensi, pengukuran tinggi badan, cek gula darah, panureksan kolesterol, fasilitas pemeriksaan HB, EKG, miwah sane lianan. Dokter Lina ngawewehin SDM Puskesmas 1 Denpasar Barat ring pamargi program PKG sampun sayaga pisan ring sajeroning nglaksanayang cek kesehatan gratis. Puskesmas taler nyiagayang pelayanan rutin majeng krama. Krama taler kaaptiang rajeg nureksain angga yadiastun nenten wenten sungkan. Nglintangin CKG sane sampun kasiagayang pemerintah ka puskesmas, pasien kaaptiang sida nglaksanayang screening nglintangin panureksan kesehatan gratis puniki. Eni, Bali TV.